Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ajwar, tinggal di Pancoran, Jakarta Selatan. Saya mengalami batuk 12 tahun. Sebentar. Ini tinggal di Pancoran. Nah, Yang mau saya tanyakan di patungnya apa di daerah? Di daerah daerah. Pancoran. Oh iya. Karena kan ada patung Pancoran. Iya. Takutnya Pak. Nah, siapa tahu itu kakek buyutnya yang begitu ya. Silahkan Pak Azwar. Batuk. Batuk selama 12 tahun tidak kunjung sembuh-sembuh Innalillahi sampai hari ini. wa inna ilaihi Makan obat sampai 7.000. 7.000. 7.000 butir. Dihitung emang. Satu, dua. Saking banyak. Iya. Saking banyaknya saya makan. Saking banyaknya. Hampir setiap hari minum obat. Setiap hari. Hati-hati ah. Sudah itu dari sini sampai ke sini gatal minta ampun. Iga saya ditusuk. Seperti ditusuk. Seperti ditusuk. Kiri dan kanan sakit tidak tanggung alang kepalang. Perut saya keluar kayak benjolan telur. Bergerak kiri dan kanan. Kapan itu? Kira-kira Sering atau pernah sekali? sebulan lalu. Sakit tidak tanggung-tanggung itu. Ini asli dari Sumatera ini jadi. Saya dari Batubara. Batubara benar. Asahan. Asahan. Iya. Sumatera Iya, Utara. iya. Sumatera Utara, betul. Benjolnya itu kelihatan itu Mas Itu Azwar. tonjokannya ini. Kelihatan atau terasa saja? Bukan sakit tidak tanggung-tanggung. Kelihatan sekali itu Bang Anwar. Itu istri saya, itu anak saya. Disaksikan anak bini saya. Ada istrinya. Ada mana? istrinya. Itu Mana Istrinya, anaknya juga. Anak saya di sana. Ada istrinya saja. Sini istrinya. Sudah. Seperti telur ayam. Seperti telur, yang paling gede apa telur tuh? Telur Itulah bebek, jalannya. Telur burung unta segini. Burung unta. Jalan gini. Lucu loh ini Pak Azwar ini. Bentar. Nama istrinya siapa isi Pak Anwar? Yulia. Iya, Yulia. Bu Yulia. Ketika ada segede telur bergerak, Ibu Yulia lihat. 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 Bentuknya bulat gitu. Iya, kayak mobilan remote dimainin gimana sih? Jalan dia. Kayak mobil remote Iya, dari sini dimainin. nih, dari sini. Sewut gitu. Ciut bunyi. Enggak, Oh nggak bunyi. Habis ciut gitu. Gitu. Balik lagi atau enggak? Balik lagi ke semula. Tapi Muter atau balik? hilang. Balik. sekali pergi, sekali Balik kemari. lagi, terus hilang. Ya. Istilahnya Walaupun saturit saturit, walaupun begitu saya mengikhlaskan yang pernah kata orang, saya pun tidak juga mengerti begituan. Tapi saya mengikhlaskan Tidak mengerti apa begituan tuh apa maksudnya? maksudnya Bapak? pakai dukun-dukun lah Oh pokoknya gitu, gitu. ya. Tapi saya ikhlaskan apa yang dilakukan kepada diri saya. Saya mohon ampun kepada Allah. Apapun kesalahan saya, tolong dibereskan, minta dibersihkan balik seperti awal lagi. Tolong dibereskan lah Ustadz. Ustadz Aduh, saja, Ustadz. Abang Azwar, ini gimana? Yang berantakin siapa, yang beresin siapa? Aduh, tapi nggak apa-apa, maksudnya ngerti saya. Aduh. Tolong Pak Ustadz beresin. Aduh, suruh kayak beresin preman saya. Aduh. Aduh. Oke. Batuk, kenapa bisa sampai 12 tahun? Kemudian 12 apa? tahun 10 bulan. 12 tahun 10 bulan, bentar lagi lahir. Dihitung loh 12 tahun 10 bulan. Saking jengkelnya. 7.000 butir. Hampir beneran. Tapi dari tadi nggak denger batuk saya. Tadi Oh dari batuk-batuk itu tadi Bapak. Ya, saya cuma nanya Bapak jangan marah-marah. Tidak marah Saya emang cuma gayanya nanya, seperti ini ya. Batuknya salah. Ya sudah. Ini gini Bang Azwar. Ini Bang Azwar kerja di mana? Saya sekarang ngojek online. Ngojek online. online. Oke. Sebelum sakit ini Bang Azwar ada masalah nggak dengan orang lain? Mohon maaf nih saya tanya. Sebelum sakit nih. Bertengkar dengan orang. Enggak ada. Saya pain-pain sama orang. Pain-pain ya. Main apa? Baik lah aku sama orang. Pain-pain. Baik-baik. Oh baik-baik. Fine. Oh fine. Kirain yang bisa ngomong F orang Sunda doang, orang Iya. Batak juga nggak bisa ngomong F. Oh fine maksudnya. Pain-pain saja ya, ya. Pren semuanya ya. Iya, friend aja. Keren aja semuanya. Oke. Ya sudah. Suka saya yang gini nih ya. Udah. Poltak Oke. ini. Ya, poltak. Jadi gini nih. Ini memang ada
ini ada sihir. Kemudian ada, ini lucu loh ini. Sebenarnya yang gatal di paru-paru ini, ya, yang gatal di paru-paru ini sebenarnya ini ada ilmu dari orang tua dulunya Bang Aswar nih. Jadi orang tua dulu kayaknya pernah punya ilmu, ini ilmu biasa sih sebenarnya. Istrinya langsung gitu soalnya. Ilmu biasa. Gak apa-apa, ya. Itu dari orang tua dulu. Orang tua bukan Bang Azwar. Ya, kalau momennya Bang Azwar itu punya ilmu ya udah nggak apa-apa lah kan gitu. Istrinya langsung gitu Ustaz. Jadi ini ilmu dari orang tua, ini kayaknya untuk keselamatan. Ini kan saya bisa pura-pura seperti itu nih. Bisa pura-pura nih. Betul itu. Kan tinggal tanya nih. Betul itu. Oh, malah betul ya. Saya bilang pura-pura malah dia bilang betul itu gitu. Ya betul itu. Tapi betul. Betul. Ada dari orang tua. Betul. Di dulu waktu kesini diberi bawa nih keselamatan nih. Betul itu. Betul. Aduh, betul. Betulnya nggak pakai. Betul. Rapper kali ya. Rapper ya. Memang ini dulu diberi keselamatan. Ketika mau merantau. Merantau dulu. Jadi ini ilmu, tapi ilmunya nggak sempurna menurut saya, itu nggak sempurna. Harusnya ilmu itu, ini belajar, ini hanya cerita ilmu ya, belum cerita syariatnya loh ya. Ya. Ilmu ini harusnya ada di kulit. Harusnya. Tapi karena ilmu Rencananya. ini rencana, kali ilmu ini nggak sempurna sehingga dia nggak tahu kulit itu sebelah mana, jadi dia ngendon aja di sini. Gitu. Di sini itu ngendon di paru-paru. Nah, salah satunya kenapa ngendon di paru-paru juga saya tidak tahu. Tapi ini intinya adalah ilmu ini nggak sempurna sehingga batuk terus menerus. Gatal aja rasanya di dalam sini ya. Krenyem gitu ya. Lucu. Besok diundang lagi aja lah. Jadi waktu duduk tadi gatal. Gatal sekali, gatal. Garuk aja tahu Pak. Iya di dalam. Oh di dalam. Bisa, Bos. Nggak bisa Bos. Nggak bisa. Jadi nggak bisa bos. Aduh. Ini gini. Ini akan saya bantu keluarin ilmunya. Bang Azwar jangan cari-cari ilmu lagi ya. Tidak. Ya? Sujudlah pada Allah Ta'ala. Siap. Ya. Barat sebelah mana? Oh sana barat. Jadi sujudlah pada Allah Ta'ala. Serius. Hanya pada Allah Ta'ala kita memohon, meminta, menyembah ya. Jangan yang aneh-aneh, ini maksud orang tua sih maksudnya baik. Tapi kan karena dulu tidak tahu ya terima aja kan gitu. Ini akan saya bantu untuk saya keluarkan, saya bantu doa untuk keluarkan. Ikhlas? Ikhlas. Lillahi ta'ala? Amin. Amin ya rabbal alamin. Sebentar, saya tak ngomong. Ilmu, kamu mau dikeluarin, mau ya? Mau katanya. Gitu. Mau insya Allah ya, mau. Nih, nah sekarang saya tanya nih. Tadi kan gatal di sini. Sekarang kita habis ngobrol gimana? Sekarang rasanya di dalam gimana? Ya, enak. Enak kan? Enak. Alhamdulillah. Masih ada atau enggak atau berkurang atau hilang? Enak aja. Ya. Kayak gatalnya. Enggak ada gitu. Oh enggak ada, alhamdulillah. Oke, sekarang yang telur nih. Nah ini coba telur nih. Saya gantian nih. Yang bikin telur di perut. Oh ini memang telur beneran kalau ini ya. Aduh gimana nih. Aduh. Ini kualinya. Oh iya, kukusannya. Ya sudah. Ini ada telur di sini nih. Ini sebenarnya juga ilmu juga dia. Tapi nggak sempurna ngasihnya. Tapi kok bisa pindah gitu? Nah, itu eksis saja. Karena nggak pengen ngasih tahu ada gue loh. Aku ada gue. Ya, udah, ada aku loh di situ. Udah di USG. Saya USG 2 kali. Karena impact daripada beneran USG, dari kan? ini tadi batuk di kantong lambung saya, kantong kemih saya, ginjal saya, apalagi itu pokoknya di dalam jeroan ini di jeroan. Iya sudah. Oh, gitu loh, bagus. dokter gituin. Iya ya alhamdulillah. Ini dapat pasien seperti ini suka saya. Ya sudah. Ini kita doa aja. Kita coba ilmu yang di dalam perut ini saya bantu untuk saya keluarkan. Ikhlas ya, Bang Azwar ya. Ikhlas. Lillahi ta'ala ya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ibu bantu doa ya Bu ya. Boleh mengaminkan pemirsa di rumah sama kalau ada telur di perut begini mirip lah ya.
Bang Azwar, aminkan doa saya ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, aku memohon kepadamu untuk saudaraku yang bernama Bang Azwar. Ya Allah, memohon kepadamu 17 tahun batuk yang tidak pernah sembuh-sembuh ya Allah. Dan juga ada telur yang berjalan-jalan di perutnya Bang Azwar ya Allah. Aku memohon kepadamu ya Allah, jika batuk ia dan juga bola yang berjalan di dalam tubuhnya Bang Azwar tersebut adalah ilmu-ilmu dari orang tua Bang Azwar yang dititipkan pada Bang Azwar. Ya Allah, jika ilmu-ilmu tersebut tidak sesuai dengan syariat Islam, tidak sesuai dengan Al-Quran sebagai petunjuk, tidak sesuai dengan sunnah Rasulullah Muhammad SAW, dan jika ilmu-ilmu tersebut musyrik di hadapanmu ya Allah, aku memohon kepadamu ampuni dosa-dosa musyrik orang tua Bang Azwar yang memberikan ilmu pada Bang Azwar ya Allah. Ampuni dosa-dosa musyrik orang tua Bang Azwar. Jika mereka menitipkan ilmu yang salah pada Bang Azwar ya Allah, ampuni dosa musyrik beliau ya Allah, amin. Ya Allah, aku memohon kepadamu ya Allah, agar seluruh ilmu-ilmu musyrik yang sebenarnya nyata di dalam tubuh Bang Azwar, agar engkau keluarkan dari tubuh Bang Azwar ya Allah, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Dan jika ada orang yang berbuat zalim kepada Bang Azwar, aku mohon ampuni dosa-dosa orang yang berbuat zalim pada Bang Azwar melalui ilmu sihir, terus dan sandatnya ya Allah. Ampuni dosa orang yang berbuat zalim pada Bang Azwar yang melalui ilmu sihir, terus dan sandatnya ya Allah. Ampuni dosa-dosa mereka ya Allah, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ya Allah, aku mohon kepadamu jika ada kerajaan-kerajaan jin yang menyerang Bang Azwar, karena memang dia melihat musuhnya ada di dalam tubuh Bang Azwar, aku mohon kepadamu agar engkau ampuni kemarahan-kemarahan kerajaan-kerajaan jin yang menyerang pada tubuh Bang Azwar ya Allah. Ampunilah kemarahan-kemarahan kerajaan jin yang menyerang pada tubuh Bang Azwar ya Allah. Ampunilah kerajaan-kerajaan jin, ampunilah kemarahan kerajaan jin ya Allah, amin, amin ya rabbal alamin. Luluhkan hati kerajaan jin yang menyerang Bang Azwar ya Allah. Luluhkan hati kerajaan-kerajaan jin yang menyerang Bang Azwar ya Allah, amin, amin ya rabbal alamin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil adim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil adim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil adim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil adim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil adim. Ya Allah, aku mohon kepadamu, keluarkanlah seluruh ilmu-ilmu musyrik yang ada di dalam tubuh Bang Azwar ya Allah. Aku mohon agar engkau ampuni dosa-dosa musyrik orang tua Bang Azwar ya Allah. Aku mohon kepadamu ya Allah, lepaskanlah ya Allah, amin. Lepaskanlah ya Allah, amin, amin ya rabbal alamin. Kun fayakun. Amin. Alhamdulillah. La haula wala quwwata. Gimana sekarang? Mantap ya. Loh, kok mantap pula ini. Aduh, perutnya gimana? Ya, Enggak sakit. ini enggak sakit. Ini. Terima kasih banyak Pak Anwar ya. Terima kasih ya.